E ʻōpuaraʻa teie ʻo tei fā mai i muri mai i te mau fifi faʻatupuhia e te maʻi tōvī, nā roto i te faʻahaereraʻa mai, mai Aotearoa roa mai i te hōʻē ʻurī pāheru ʻiore. ʻO Koha tōna iʻoa, e nāna i mono ia Whisky i Rimatara, nō te pāruru i te mau manu ʻoia hoʻi te ʻura. Manu ʻo tē ora nei i Raʻiroa, Uahuka e i Rimatara. Les associations ont déjà Nō teie taime ʻua roaʻa i te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te ʻura i tā rātou iho ʻurī pāheru ʻiore. Maoti teie taiete faʻaʻamuraʻa ʻurī nō Aotearoa, ʻo tā mātou e haʻamāuruuru nei. ʻUa tae mai te tahi atu ʻurī, te pitiraʻa ia o tā Uahuka e fānaʻo atu. I Rimatara, tē vai ra ʻo Koha, ʻo tei mono ia Whisky. Teie nei rā, nā roto i te ʻōpaniraʻahia i te mau ʻōtiʻa fenua, ʻua hau i te hōʻē matahiti te tīaʻiraʻahia hou a Koha a tae mai ai. Te tumu ia nō tā mātou ʻōpuaraʻa, mai te mea noa atu e ʻere mai tātou i te ʻurī pāheru ʻiore, tē vai ra ia tā tātou. La solution en main, tout simplement. Teie te ʻurī e tano i te faʻaʻohipa nō te pāheru e te haʻapohe atoʻa i te ʻiore, ʻoia hoʻi te Jack Russell. ʻA hōʻē matahiti tō Thierry, taʻata faʻaʻamu ʻurī, ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te faʻaʻere i teie huru ʻanimara i te fenua nei, e ʻua manuia. Te fifi mātāmua roa maoti rā te ʻimiraʻa i te ʻurī oni e te ufa, hōʻē aʻe huru tō rāua nō te faʻaʻere. Teie ia te mau ʻurī fanauʻa ʻo tei hōroʻahia mai, e iva atoʻa rātou. E au te ʻamutahiraʻa a Jack Russell nō Farāni, teie te pupu fanauʻa rahi roa aʻe ʻo tei ʻitehia. E fanauʻa ʻo tei fānauhia i Tahiti nei, e ʻo tei mātau i te huru o te reva. E hau roa atu, e ora rātou 15 matahiti i te maoro. Et de vie d'une quinzaine d'années. Le Jack, c'est inné au niveau de E huru iho ā teie nō te Jack, mai tōna naʻinaʻiraʻa, ʻauʻau iho ā ʻoia i te mau ʻanimara atoʻa, mai te mau manu ānei e te vai atu ra. Tāʻu tuhaʻa, ʻoia hoʻi te arataʻiraʻa iāna i niʻa i te mau ʻanimara, e tiʻa i te tāpapa maoti rā, te ʻiore ʻereʻere. On va commander au chien d'aller chercher le rat. Nō teie taime, e ʻōpuaraʻa noa teie, maoti rā te haʻamauraʻa i te hōʻē pūtaʻa ʻē nō te faʻaʻamuraʻa i teie huru ʻurī. ʻŌpuaraʻa ʻo tei vauvauhia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te faʻatere hau nō te ʻāru tei mareva, ʻo Eliane Tevahitua, mono peretiteni atoʻa nō te hau fenua.